Алатау дәстүрлі өнер театрында жастар жалыны республикалық қоғамдық бірлестігі мен мұзбалақ мүгедектер қоғамының ұйымдастыруымен керемет сәті атты қайырымдылық ән кеші өтті. Іс-шара ерекше жандарды қолдау мақсатында 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Өмірде өмірге құштар, өмірдің өткел жолыменен жүргісі келетін керемет-керемет жастарға қолдау көрсету барысында осы бір үлкен концерттер ұйымдастырылып жатыр. Әрине мұның бәрі біздің тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арналып жатқан. Тәуелсіздіктің байрағының тігілгеніне желбірегені 30 жыл болды. Мінекей осы тәуелсіз елдің ұрпағы аман болсын. Ерекше жандарға психологиялық және материалдық көмек көрсететін мұзбалақ мүгедектер қоғамы өкілдерінің айтуынша жиналған қор олардың еміне қажеттіліктеріне жұмсалмақ. Алматы телеканалына өте қатты алғысымды айтқым келеді. Себебі біз 3 жыл қатарынан өткен іс-шарамда ақпараттық қолдау үшін тек Алматы телеарнасы. Сол себепті қолдап демеп келе жатқаныңызда жастарға осындай демеу беріп жатқанына мен шексіз алғыс білдіргім келеді.